Tu-in ah singlamteh lamzuihna a lina le a ngana kawmkhawm in ah eite khanvak ding ahi Father John Mang, amah hun a pia hi ni. Vekpi in ah khutbetna tawh muak ni le guai. A masa pen in ah tua singlamteh lamzuihna a lina a ngana ahi zongin, singlamteh lamzuihna khempeuh tawh kizom in ahi zongin ah, tuni hong kikhawm mimal kim khat ciat khat ciat in ah i nuntaknate sungah i lungngaih ding a hoih ka sak ahi Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 2, a neu 33 panin ah 35. Naungek nu le pate in hih bangin Simeon in naungek thu a gen a zak uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Tua ciangin Simeon in amaute thupha a piak khit ciangin naungek nu Mary kiangah, hih naungek pen Israel mite sungah mi tampi in siatna a ngah nading le mi tampi in hotkhiatna a ngah nading ahi hi. Mi tampi in hih naungek nial ding uh a, mite lungsim tawng a kilatna hi ding hi. Dahna lungkhamna in namsau hiam bangin nangma lungsim mahmah zong hong sunkham ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, na tungah phatna om ta hen. A le tuni tua i zak Lai Siangtho kammal tawh ahi zongin, ei a diakdiakin ah Khristiante sungah RC-te a kici phadeuhte in ah Satan hun simin Topa Jesu gimthuaknate lungngai-in singlamteh lamzuihnate i nei a, tua singlamteh lamzuihnate tungtawn panin Pasian tungah itna, Pasian tungah ama deihna tawh kilehbulh a i gamtat khakna, i mawhna, i khelhnate kisikkikna, dahna lungtangte pai-in Topa Jesu mahmah Calvary mual zuana a paina, singlamteh pua a paina, a va nungzuih, singlamteh a va dawn, singlamteh phung dong, Calvary mual dong a paikhawm nang le kei Khristiante hi hang cih a masa pen in ah i kiphawksak nuam hi. Tua hi leh hih tenga om thuzuite kidong leng, Topa Jesu nung a zui masa pen kua hi dingin um nei uh a? Tonu Maria man mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Piancil Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian in ah huan laizanga a koih nuntakna singgah le a sia a pha khentel theihna singgah, ne kon, sukha kon, na nek uh leh na si ding uh hi, a cihna tungtawnin dawimangpa i khembawlna hangin ah i pi maw, i nu maw, Eva in ah singkung a et ciangin ah a tehte a et bekin zong, a kung a et bekin zong a cilphul hi. A gahte limci hi, limtuak salua ahih manin loin ne hi. Bek tham loin ah gulpi in ah dawimangpa'n bang na ci, hih singgah ne leucin si lo ding, pil ding, cim ding, na mit uh vak ding, Pasian tawh kibang ding hi. Pasian tawh kibang ding cih, pilna, cimna, siamna, vangliatna, minthannate i pi Eva i lungtang sungah hong lut ciangin, ne kon a cih singgah na ne in ah mawhna sung hong tunpih hi. Ahi zongin tuni Pasian in ah hehpihhuai hong sa in ah hong tankhia dingin ah Leitungah a tapa hong paisak nadingin numei nihna, Eva nihna a kici a siangtho mahmah numei khat hong teltuam hi. Tua in ah Tonu Maria ahi hi. Bang hangin ah den in ah Topa Jesu nung a zui masa pen nungzuipi Peter-te, Andrew-te, John-te, James-te hi lo maw? Tuiphumpa Johan hi lo maw? I ci kha ding hi. Topa Jesu nung a zui masa pen, ahih kei leh Khristian a suak masa pen Tonu Maria na hi hi. Bang hang hiam cih leh vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a na hopih lai in ah Tonu Maria nungak no neu lai hi. Pasal nei dinga Joseph tawh kiteng dinga a kisakim lai. Vantungmi in a hopih ciang, kei pasal tawh a kizom ngei lo khat bang hangin ken naupai zenzen ding ka hiam? Tonu Maria dingin ah san hak hi. Sang mah leh zong a nungzui in ah bang gentheihna, bang hamsatna, bang buaina hong piang ding cih pen ngaihsut hak mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh tua hun lai in ah pasal om lo numei khat gai leh amah a dingin ah lamet om lo hi. Suang tawh denlup ding cih lo ngal a dang om lo hi. Vantungmi theihsakna dungzui in Tonu Maria in ah, keimah in ah Pasian silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah piang ta hen, a cih a kipan Kha Siangtho vangliatna tawh Tonu Maria gil sungah Pasian Tapa Topa Jesu in ah mun hong la-in nau in hong piang a, mihing in ah hong suak hi cih pen ei Khristiante a dingin ah upna thuthuk penpen ahi hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in ah den a i gen Eden huan sunga Eva in ah hih singgah ne leucin si lo ding, pil ding, cim ding, siam ding, Pasian tawh kibang ding, minthanna ngah ding. Ahi zong tuni Tonu Maria vantungmi Gabriel in ah naupai dinga a cial ciang ci ding hiam, modotna a neih ciang Tonu Maria i kammal sungah keimah in ah Pasian silanu ka hi hi. Pasian nasemnu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah piang hen. Tua mah bangin Tonu Maria i nuntakna i et tohtoh tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, Pasian i deihna zui-in, Kha Siangtho deihna zui-in, ama nuntakna khempeuh Pasian a dingin kipia hi. Nang le kei a dingin hong kipiakhia hi. Pasian Tapa Topa Jesu a dingin hong, leitungah Gumpa Honpa Topa Jesu i san theih nadingin, amah i gupkhiatna i ngah theih nadingin, Pasian Tapa Topa Jesu Khrist, Topa Jesu nung, Pasian i deihna a zui masa penpen Tonu Maria na hi hi. Ahi zongin ah lam khat panin ah numeite a dingin ah ngaihsun leng, hih tengah tu laitak bangin vantungmi Gabriel hong kumsuk kik henla, kua Topa Jesu nau in hong pai kik ding ci leh kua tengin pai ngam ding? I kipia ngam dia? Tuhunte bel pasalte khong zong nau paisak mawkmawk ve hangin mataw. Papite le guai, Topa Jesu nau in pai ding ci leh na kipia ngam ding ua? Tonu Maria i thuak bang tektekin thuak ding ci leh kua kipia ngam ding? Nau in hong pai hi. Nau hong suak mah hi. Bethlehem khua nau hong suah ciang Herod kumpipa in ah mat ding thah dingin a zon ciang, Joseph tawh Egypt gamah taipih hi. Galtai uh hi. Tua bek tham lo-in ah, den a i sim naungek Jesu biakinnpi ah a va ap uh tak ciangin, amaute lamet loh kamsangpa Simeon in ah hih naungek tawh kizui-in thu tampi tak na hilh hi. Tuate sungah hih naungek in ah Israel minamte sungah mi tampi takte lungsim a kilat nading zong hi. Mite kisiat nading zong hi. Mite kitelkhialh nading zong hi. Tua banah dahna lungkhamna in namsau hiam bangin nangma lungsim mahmah zong hong sunkham ding hi. Tonu Maria adingin ah ngaihsun leng, nau a pai a kipan lungnop nading tam lo hi. Dahna tam hi zaw hi. Nau hong suah lai-in zong vantung mite in va nohset hi. Tuucingte va pai hi. Tuucingte in ah vantung mite i gen thute a gen ciang, Tonu Maria le Joseph te in ah lamdang sa in ah, Lai Siangtho sungah bang na gelh hiam cih leh, Maria in hih thute lamdang sa mahmah in a lungsim sungah kemcing den hi, na ci hi. Dahna lungkhamna in hih naungek hangin nang a nu Maria in ah dahna lungkhamna, lungtang teipak tawh sut bangzah dongin ah na thuak ding hi. Tua dinga teltuamna a ngah Tonu Maria ahi hi. Ahi zongin Tonu Maria pa lam panin en leng telzawh thu hi lo hi. Topa Jesu kum 12 hong cin ciang a khuapih tuipihte tawh Jerusalem biakinnpi ah biakpiakna pia dingin pai uh hi. A ciah uh ciang Topa Jesu nusia kha uh hi. Lam khat panin ah mansuah uh hi. Ni thum bang a kipaina khelam tawh a tun khit uh ciangin kilehkik in Jerusalem biakinnpi sungah Topa Jesu mu kik hi. Tonu Maria in ah Topa Jesu kiangah, "Bang hangin hih bangin hong bawl na hiam? Kei le na pa ka lungkhamna uh thei lo na hiam?" Topa Jesu in ah, "Ka Pa inn ah ka om lam ding thei lo nei vuam? Bang hanga lungkham nei, bang hanga hong zong nei vuam?" Ahi zongin Tonu Maria in ah tel lo ahih manin hih thute ngaihsunsunin a lungtang sungah kem hi. Lai Siangtho in ah na ciamteh hi. Tuni singlamteh lamzuihna ah Topa Jesu in ah singlamteh pua-in Calvary mual lam zuanin mite i bawlsiat satnate thuakin hong pai ciang a nu Tonu Maria tawh lampi ah hong kituak uh hi, ci-in ah tuni singlamteh lamzuihna ah i mu hi. Tuni hih tengah a om i nu le pate in ah, nute diakdiak, ahih kei leh pate diakdiak in ah i tate maw taw, thokang peh ding nangawn i phal loh maw taw. Khat veivei i naupangte pen maw taw, naupang pen naupang ahih cianga khat veivei a lawm a gualte tawh zong kitelkhelhna a om thei, zong kitawng kha thei, zong kivel kha thei. Ahi hang nu le pa lam pan i et tak ciangin ah nu le pa a tamzaw ci ding i hiam? A tate a tanute manta le manta kei le gup citaka kigum hi. Hih tenga nu le pate in thei ding hi uh teh. I tate hong kisukkhaksak ding pen a kiheh mahmah. Maw taw, mite i khutlum a ngak ding cih mawkmawk gen loh. Aina, thokang peh ding, huih mut ding zong a phal loh nu le pate i lungtang sungah tate itna hi. Ahih leh tuni Topa Jesu in ah Singlamteh pua-in tukpih-in liamna baina tampi tak tawh, si le nai tawh, lampi ah Tonu tawh kituak hi. A mawkmawk a kituak hi lo kha ding hi. Tonu a vakna pana Topa Jesu i gimthuakna tawh a kituak hi kha lo ding hi. Khua sungah gamlumna a om ciangin bang thu piang hiam? Kan in ah, a tapa in ah singlamteh pua-in Calvary mual lam zuan hi cih a theih ciang, a tapa tha a pia dingin, a tapa tawh a kimu dingin, a tapa gei-ah a tonpih a paipih dingin Tonu a pai hi zaw kha ding hi. A kituak hi lo ding hi. It is not accidental. Lamet lo a kituak hi lo hi. Tonu in ah, a tapa in ah gimna thuak ding hi, Pasian tapa hi cih Tonu in ah thei pelmawh ding hi. Tua ahih manin gimna a thuaknate sung pan a va thuakpih dingin, tha a va pia dingin, a va kimuhpih, a va zui, a va nungzuih hi ding hi. Tua ahih manin ah nu khat in ah a ta khat a it mahmah khat, thopeh ding, huihmut ding zong a phal loh khat, gimna thuakin, gimna thuakin singlamteh pua a pai tawh nu khat i lungtang bangzah in ah thuak ding cih pen tuni hih tengah a om mimal kim khat ciat in ngaihsun leng a tawm a tam i ngaihsun thei ding hi. Tua in ah tuni nang le kei mihingte mawhna thaman pan mawhmaina i ngah nadingin Pasian in ah leitungah hong sawl, Pasian Tapa Topa Jesu in ah gim hong thuak bek tham ah a nu mahmah in zong lungtang kitamzan zah dongin ah nang le kei mihingte adingin ah gimna hong thuak hi. Tawlna hong thuak hi, dahna kahna hong thuak hi, lungkham sintawlnate tawh Tonu kidim hi cih pen tuni i phawk ding, i lungngaih dingin ah deih hi. Tua bek tham loin ah Calvary mual singkhuam phungah Tonun Topa Jesu tawi hi. Siangtho siamten bang na ci hiam cih leh, Tonu in ah Topa Jesu nung a zuihna, Pasian tungah a cihtakna, Pasian sapna sung a cihtakna pen gil panin ah han dong, womb to tomb. Tonu in ah ama gil sung panin Topa Jesu han ah a tuh dong, Pasian a cihtakna tawh lungtang kitamzan zah dongin ah gupkhiatna na Topa Jesu tawh a kibangin hong semkhia hi cih pen tuni i mu thei, i tel thei ding hi. Tua mah bangin Topa Jesu singlamteh puakna zong Simeon in ah dawn hi. Tuni nang le kei i Khristian nuntaknate sungah Topa Jesu in ah ka nungzui nuamten, note i deihna, na lungsim deihgawhnate uh nialin singlamteh pua in ka nungzui un, ci hi. Ei tu laitakin ah Khristiante in ah singlamteh pen koi tengah koih i hiam cih leh, ei lam diakdiak bang mah tawh singlamteh pen mualdawn khawngah kiphut hi. Pawlkhatten innkhum dawnah zong a phut om hi. Pawlkhatten inn kiu li-ah, huang kimkotah singlamteh a phut om hi. Singlamteh pen mun khempeuh ah i na gupkhiatna a ngah nadingin Tonu tawh kibangin Calvary mual zuanin Topa Jesu tawh a tonkhawm, Topa Jesu tawh a va kimukhawm, Topa Jesu tha a va pia, Topa Jesu singlamteh a va dawnte i hih ding tuni Lai Siangthote in ah hong sam hi. Tua ahih manin tuni i gentheih thuaknate, khatveivei i dah i kahnate, i lungkham i sintawlnate, tuate khempeuh Topa Jesu i singlamteh i dawnna lungtang pai-in, Topa, hih ka thuak gimnate hangin kei a ding innkuanpihte, lawm le gualte, mi khempeuhte i gupkhiatna a ngah nadingin thupha ngahna, thupha kong honna hong hisak in. Simeon bangin lungsim hoih, lungsim pha a nei ka suahzawh nadingin, nang na singlamteh a dawn, hong dawn zo ka hih nadingin cih lungtang tawh Topa tungah thu ngen khawm in leh, i nuntaknate sungah Tonu mah bangin kiniamkhiatna tawh, itna tawh, ciampel lo a Topa Jesu hong gupkhiatna na a sem zo, a kipiakhia zo, a lungngai den zo, a kikum den zo, nang le kei Khristiante i suahzawh nading mimal kim khat ciat i biak Topa'n thupha hong pia ta hen.